Noj qab nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij phooj ywg kws hmov hab tshua, zoo sab kws txais tos ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa rov qab tuaj koom mloog peb kev xov xwm nyob rua hnub no. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa, raws li tej xov xwm tau tshwm muaj ua ntu quas zus nyob rua huv lub teb chaws Ukraine hab huv lub teb chaws Lavxias, tam sim no ces tsuas yuav muaj kev kub ntxhuv hab luj zuj zus tuaj lawm xwb. Yog li ntawd thov caw ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa ho soj qab taug mloog ntsug rua peb xov xwm moog lawm yaav tom ntej. Xov xwm tau nthuav tawm nyob rua huv lub teb chaws Ukraine tau muab has tawm tuaj has tas nyob rua ntawm tej tub rog kws nyob rua lub teb chaws Ukraine ntawm no, puab yuav tau ntsib txuj kev txom nyem txuj kev kub ntxhuv luj heev thaum kws ntsib lub teb chaws Lavxias puab cov tub rog kws nyob rua lub nroog Kherson ntawm no. Vim has tas nyob rua lub teb chaws Lavxias puab tub xaa tej cuab yeej tej tsag phom muas txwv ntsug rua tub rog rov qab tuaj moog nyob rua huv lub nroog Kherson lawm. Yog li ntawd nyob rua ntawm tej num tej tswv huv lub teb chaws Ukraine puab txhaj le muab has tuaj has tas yog has tas nyob rua ntawm tej tub rog Ukraine ntawm no puab tua yeej ntsug rua lub teb chaws Lavxias cov tub rog kws nyob rua lub nroog Kherson, mas nyob rua ntawm tej tub rog Ukraine ntawm no mas puab yuav tsum txais tau kev paab lug rua ntawm tej tsag tej phom tej khoom siv lug rua ntawm cov tub rog nyob rua ntawm sab hnub poob los kws puab paab tuaj rua teb chaws Ukraine. Yog li nyob rua tej tub rog kws teb chaws Ukraine ntawm no puab txhaj le yuav tua yeej cov tub rog Lavxias nyob rua lub nroog Kherson ntawm no xwb. Yog has tas puab txais tsis tau kev paab lug moog rua ntawm cov teb chaws kws nyob rua sab hnub poob txuas ntxiv, nyob rua lub teb chaws Ukraine tej tub rog puab yuav tua tsis yeej cov tub rog Lavxias kws nyob rua lub nroog Kherson ntawd. Ib qho tseem ceeb tshaj plaws puab yuav txeeb tsis tau lub nroog ntawd rov qaab lug. Nyob rua tej num tej tswv huv lub teb chaws Iran puab kuj tau muab has tawm tuaj lawm has tas kuas tej nam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tug nyob rua txhua lub nroog kws yog huv teb chaws Ukraine kws yog tseem muaj txhua txuj kev sib ntaus sib tua luj lug moog rua ntawm tej tub rog ob lub teb chaws ntawm no ces puab cia li tsiv tawm nyob rua huv lub teb chaws Ukraine ntawm no moog. Yog has tas puab tsis tsiv tawm ces puab tug kheej ntawm no yuav ntsib rau tej kev phom sij, tej kev pluj kev tuag txuas ntxiv rua yaav tom ntej. Vim has tas nyob rua tam sim no txuj kev kws sib ntaus sib tua lug moog rua ntawm tej tub rog Lavxias hab ntawm tej tub rog Ukraine ntawm no muaj ceem heev hab luj zuj zus tuaj lawm. Yuav pum tau has tas nyob rua lub caij nyoog tam sim no tej kev kws sib ntaus sib tua ntawm teb chaws Lavxias hab ntawm teb chaws Ukraine ntawm no tseem luj tshaaj nyob rua cov sij hawm thaum kob tsuv rog ntawm no nyuam qhuav pib. Yog li ntawd tam sim no nyob rua ntawm tej num tej tswv huv teb chaws Iran ntawm no puab txhaj tau has tawm tuaj has tas kuas tej nam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tus huv lub teb chaws Ukraine puab cia li tsiv tawm lug moog rua cov teb chaws kws nyob rua saab no xwb, tsis has txug ntawm tej nam txiv laj mej pej xeem kws nyob rua teb chaws Ukraine ntawm no xwb. Nyob rua ntawm tej num tej tswv huv lub teb chaws Iran ntawm no los puab kuj tau has tawm tuaj has tas puab txwv tsis pub txug ntawm ib tug nam txiv laj mej pej xeem nyob rua huv lub teb chaws Iran ntawm no tuaj moog ze nyob rua huv lub teb chaws Ukraine ntawm no le. Hab tseem ceeb yog nyob rua ntawm cov laj mej pej xeem kws twb tau nkag moog ua noj ua haus rua huv lub teb chaws Ukraine kuas cia li tsiv tawm hab rov qaab lug moog rua tom vaaj tom tsev, txhaj le tsis ntsib txug rua tej kev phom sij tej kev pluj kev tuag nyob rua huv lub teb chaws Ukraine txuas ntxiv rua lub sij hawm moog lawm yaav tom ntej. Zelensky kuj tau has tuaj has tas tam sim no tej tub rog tej num tej tswv ntawm no puab npaaj yuav tua txug teb chaws Ukraine ib lub hauv paus teeb fais fab kws nyob rua huv lub nroog Kherson ntawm no. Lub hauv paus teeb fais fab ntawm no muaj lub npe hu has tas Kakhovka ntawm no. Lub hauv paus teeb fais fab ntawm no nws tau sab le ntawm 18 txhab mev. Mas nyob rua ntawm Zelensky nws kuj tau muab has tawm tuaj lawm has tas yog nyob rua ntawm tej num tej tswv teb chaws Lavxias tso cai rua ntawm tej tub rog Lavxias puab tua nyob rua ntawm lub hauv paus teeb fais fab ntawm no ces yuav muaj txug tej kev puas tsuaj luj, yuav ua rua ntawm 80 lub nroog kws nyob rua huv lub nroog Kherson ntawm no tej nam txiv laj mej pej xeem yuav ntsib rau tej kev puas tsuaj tej kev pluj kev tuag. Puab tej vaaj tej tsev ntawm no yuav raug txhub yuav raug dlej nyaab, vim has tas lub hauv paus teeb fais fab ntawm no ntim dlej ntau heev. Nyob rua ntawm tej nam tej txiv laj mej pej xeem ntawm no puab coob heev nyob rua nraag qaab lub pas dlej tauv ntawm no. Yog has tas tej tub rog Lavxias ntawm no tau tua lub hauv paus teeb fais fab ntawm no tau tawm lug moog lawm ces cov dlej ntawm no yuav tawm lug moog kuav hab nyaab taag nrho rua cov nam txiv laj mej pej xeem. Yuav ua rua cov nam txiv laj mej pej xeem ntawm no ntsib txuj kev pluj kev tuag hab txuj kev puas ntsoog yaam luj kawg nkaus. Yog li ntawd qhov kws zoo tshaj plaws kuas tej tub rog Lav Xias puab tsi xob tua lub hauv paus teeb fais fab ntawm no, txhaj tsi muaj txug tej kev puas tsuaj lug txug rua tej nam txiv laj mej pej xeem kws nyob rua nraag qaab lub hauv paus teeb hab huv lub nroog ntawm no. Raws li tej ntaub ntawv xuv xwm tau muab tshaaj tawm tuaj lug moog, tam sim no nyob rua lub teb chaws Ukraine ntawm no puab tsi muaj txug rua ntawm tej teeb fais fab ntawm no tau siv lawm, mas yog ib qhov kev txom nyem tuaj mus rua ntawm tej nam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tug kws nyob rua huv lub teb chaws Ukraine, vim has tas cov teeb fais fab ntawm no yog ib yaam kws txaus ntshai hab phom sij kawg nkaus. Yuav muaj txug rua ntawm tej npoos tej foob pob ntawm no tau tuaj mus raug hab tawm taag txug rua ntawm tej ncej teeb fais fab, tej hlua teeb ntawm no tau tu taag lawm mas yuav muaj kev phom sij, yuav muaj kev pluj kev tuag rua tej nam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tug. Yog li ntawd tej nom tej tswv nyob rua huv lub teb chaws Ukraine ntawm no puab kuj txhaj le tau has hab txav txug ntawm cov teeb fais fab txwv tsi pub siv nyob rua huv teb chaws Ukraine ntawm no ntxiv lawm. Yog li ntawd tam sim no teb chaws Ukraine yog ib lub teb chaws kws puab tsi muaj txug ntawm tej teeb fais fab tau siv nyob rua huv lub teb chaws Ukraine txuas ntxiv lawm. Ntaub ntawv xuv xwm tau muab tshaaj txuas ntxiv tawm tuaj lug moog, muaj txug rua ntawm ntau lub foob pob tau ya tuaj mus raug hab tawg nyob rua ntawm lub nroog Kharkov nyob ze rua teb chaws Lav Xias, ua rua lub nroog ntawm no muaj txug rua ntawm tej kev puas tsuaj puas ntsoog tawg ntau qhov yaam luj kawg nkaus, ua rua coob leej ntau tug nam txiv laj mej pej xeem puab kuj tau ceeb hab tau ntshai kawg nkaus nyob rua ntawm cov foob pob kws tau ya tuaj lug moog tawg rua qhov ntawm no. Ces raws li tej ntaub ntawv xuv xwm tau muab tshaaj tawm tuaj moog, raug tag nrho yog le ntawm peb tug laj mej pej xeem nyob rua qhov ntawm no hab xyaa tug kuj tau raug mob nyaav kawg nkaus. Ntau lub vaaj tse kuj tau ntsib txug rua ntawm tej kev puas tsuaj puas ntsoog taag moog le lawm. Nyob rua lub caij nyoog tam sim no tej nom tej tswv ob lub teb chaws ntawm no puab kuj yeej tseem sib lam txug rua ntawm tej foob pob kws yog tau ya tuaj lug moog raug nyob rua huv lub nroog ntawm no, ua rua tej nam txiv laj mej pej xeem tau raug mob raug nkeeg. Ua tau lawm has tas thaum koj tsuav tsog tau pib lug moog txug rua lub caij nyoog tam sim no, nyob rua ntawm tej nom tej tswv teb chaws Lav Xias hab nyob rua huv teb chaws Ukraine puab kuj tau sib lam txug rua ntawm qhov teeb meem kws zoo ib yaam le qhov tau muab tshaaj tawm tuaj lug moog ntawm no, vim has tas puab cov foob pob kws puab tau sib tua ntawm no hab thaum tawg puas tsuaj lug moog lawm ces yuav tsi paub has tas yog lub teb chaws twg yog lub kws siv. Yog li ntawd qhov ntawm no yog ib qho kws muaj txug ntawm tej kev kws sib lam sib caav sib ceg luj kawg nkaus lug moog rua ntawm tej nom tej tswv nyob rua huv ob lub teb chaws ntawm no lawm. Nyob rua huv teb chaws Ukraine los kuj tseem tau muab has tawm tuaj lug moog has tas nyob rua ntawm tej tub rog Ukraine ntawm no puab tau tua tag nrho yog 20 tug tub rog Lav Xias nrug rua ntawm ib lub tsheb sib tua, nrug rua ntawm plaub lub dav hlau kws tsi muaj tuab neeg tsaav nyob rua qhov ntawm no. Puab kuj tseem tua tau txug rua ntawm ib rab phom luj kws yog tau txawb huv aav nyob rua ntawm 24 xuab moos los yog has tas ib hnub ntawm no pum tau lawm has tas nyob rua ntawm tej tub rog Lav Xias puab yeej raug tua muaj kev pluj kev tuag coob leej ntau tug ua ntu zug nyob rua huv teb chaws Ukraine ntawm no. Tsi taag le ntawd xwb, nyob rua ntawm tej nom tej tswv teb chaws Ukraine puab kuj tseem tau muab has txuas ntxiv tawm tuaj has tas nyob rua ntawm tej tub rog teb chaws Ukraine ntawm no puab ntes tau tag nrho yog ntawm 230 tug tub rog kws yog nyob rua sab nrau puab txaus sab tuaj lug moog paab rua lub teb chaws Lav Xias, tab sis puab kuj tau raug ntes raug kaw nyob rua lub 10 hli ntuj ntawm no pum tau lawm has tas nyob rua teb chaws Lav Xias puab cov tub rog kws yog raug ntes nyob rua teb chaws Ukraine ntawm no kuj yog has tas coob kawg nkaus le. Tab sis nyob rua ntawm tuam thawj yawg Putin, tab sis puab kuj tau raug ntes raug kaw nyob rua lub 10 hli ntuj ntawm no xwb pum tau lawm has tas nyob rua teb chaws Lav Xias puab cov tub rog kws yog raug ntes nyob rua teb chaws Ukraine ntawm no kuj yog coob kawg nkaus le. Tab sis nyob rua ntawm lub teb chaws Lav Xias, Putin yeej tsi has le caag, yeej tsi quav ntsej txug has tas yuav lug moog paab hab dlaws txug rua ntawm tej tub rog ntawm no kuas rov qaab lug los yog has tas pauv tej tub rog ntug no nrug rua teb chaws Ukraine. Nyob rua ntawm tej tub rog Lav Xias tam sim no puab kuj yeej raug kaw coob kawg nkaus nyob rua huv lub teb chaws Ukraine ntawm no. Ib txha kuj yog txug rua ntawm tej tub rog kws nyob rua cov teb chaws sab nrau es txaus sab tuaj mus paab txug rua ntawm teb chaws Lav Xias tua lub teb chaws Ukraine nyob rua ntawm kob tsuv tso zag ntawm no. Xov xwm tau muab tshaj txuas ntxiv tawm lug moog nyob rua hnub 22 lub 10 hli dhau lug moog ntawm nuav nyob rua ntawm tej tub rog Lav Xias ntawm no, puab kuj yeej tseem siv zug uas yog tua tuaj moog rua teb chaws Ukraine puab cov tsev tub rog hab puab cov tsev tsa phom kws nyob rua huv teb chaws Ukraine ntawm nuav ua ntu quas zug. Teb chaws Lav Xias puab kuj tau muab has tawm tuaj lug moog has tas tej tub rog teb chaws Lav Xias puab tua tau taag nrho yog le ntawm 17 tug tub rog hab teb chaws Ukraine ntawm no, hab ntsug rua ib lub tsev tsa phom khoom siv. Lub tsev tsa phom ntawm no raws le tej ntaub ntawv xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj lug moog muaj txug le ntawm teb chaws Amelikas hab ntawm cov teb chaws sab nraud cov tsa cov phom kws yog puab tau xaa tuaj moog paab rua teb chaws Ukraine nyob rua huv. Tab sis lub tsev no kuj tau raug tua ntxiv hab ntsib kev puas tsuaj puas ntsoog taag lug moog lawm. Yog ib qho kws yuav khuv xim heev lug moog rua ntawm tej tub rog Ukraine ntawm no. Taag le ntawd tej tub rog Lav Xias puab kuj tseem tua tau raws le ntawm ob lub dlaav hlau kws yog tsi muaj tuab neeg tsaav, raws le tej ntaub ntawv xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj lug moog. Tam sim no cas xwb kws yog teb chaws Lav Xias hab nyob rua teb chaws Ukraine nwg kuj yeej tseem siv zug kws yog yuav npaaj txug rua ntawm tej tub rog hab tej tsa phom ntawm nuav kuas txhij kuas txhua, hab yuav tuaj lug moog sib tua nyob rua kob tsuv tso kws yog huv lub nroog Kherson ntawm no. Vim has tas tam sim no teb chaws Ukraine puab yuav tuaj lug moog txeeb kuas tau lub nroog Kherson ntawm no rov qaab lug xwb xwb le. Yog has tas teb chaws Ukraine puab txeeb tsi tau lub nroog ntawm no rov qaab lug ces puab yuav tsi tsum nyob rua ntawm kob tsuv tso ntawm no le. Vim has tas tam sim no teb chaws Lav Xias puab twb txeeb tau teb chaws Ukraine hab tau lub nroog kws tau has lug moog lawm. Yog le ntawd teb chaws Lav Xias hab nyob rua teb chaws Ukraine ntawm no tseem yuav muaj txug tej kev sib ntaus sib tua luj txuas ntxiv nyob rua lub nroog Kherson ntawm no. Nyob rua lub teb chaws Amelikas puab kuj tau muab has tawm tuaj lug moog has tas nyob rua teb chaws Amelikas puab yuav paab kuas teb chaws Ukraine ntawm no txeeb kuas tau lub nroog Kherson ntawm no rov qaab lug xwb xwb le mas txhaj taag, mas puab txwv tsi pub poob lub nroog ntawm no moog rua teb chaws Lav Xias xaab tes. Nyob rua ntawm tuam thawj tub rog yawg Putin kuj tau has tawm tuaj lawm has tas teb chaws Amelikas puab xaav ua txhua yaam kuas teb chaws Ukraine yeej tau teb chaws Lav Xias, tab sis teb chaws Lav Xias puab yeej txwv tsi pub teb chaws Ukraine yeej teb chaws Lav Xias nyob rua kob tsuv tso no le. Vim has tas teb chaws Lav Xias yog tug kws tuaj lug moog tsim tej kev kub ntxhuv ua ntej tshaj plaws rua teb chaws Ukraine lawm. Tsi taag le ntawd xwb, teb chaws Lav Xias puab xaav ua kuas yeej teb chaws Ukraine hab txeeb kuas tau teb chaws Ukraine ntau lub nroog txuas ntxiv. Yog has tas teb chaws Lav Xias tseem tua tsi yeej teb chaws Ukraine ntawm no ces teb chaws Lav Xias puab yuav poob ntsej poob muag luj heev nyob rua ntawm kob tsuv tso ntawm no. Yog le ntawd teb chaws Lav Xias tej num tej tswv kuj txhaj tau muab has tawm tuaj lug moog has tas puab yuav txwv tsi pub teb chaws Ukraine yeej kob tsuv tso kws nyob rua ntawm no. Teb chaws Lav Xias tej num tej tswv puab yuav siv taag nrho puab lub peev xwm tuaj lug moog tua hab taav kuas tau txhua yaam, txwv tsi pub txug rua teb chaws Amelikas hab nyob rua cov teb chaws sab nrau cev tes tuaj lug moog paab rua teb chaws Ukraine kuas yeej tau kob tsuv tso zag ntawm no. Yog le ntawd tseem muaj txug rua ntawm tej kev kub ntxhuv luj kawg nkaus kws yuav sib kis lug moog rua ntau lub teb chaws. Tseem ceeb yog txug rua ntawm cov teb chaws kws ib txwm lug moog paab txug rua teb chaws Ukraine ntawm no. Nyob rua ntawm tuam thawj teb chaws Amelikas kws yog Joe Biden ntawm no kuj tau muab has tawm tuaj has tas nyob rua ntawm nwg tus kheej ntshai tsaam ntau tug num tswv kws nyob rua teb chaws Amelikas ntawm no puab tsi kaam paab txug rua ntawm tej tsa phom khoom siv ntxiv tuaj moog rua teb chaws Ukraine lawm. Thaum ntawd teb chaws Ukraine ntawm no puab yuav ntsib raug txuj kev txom nyem tej kev kub ntxhuv kws tua tsi yeej teb chaws Lav Xias, vim has tas teb chaws Amelikas ntawm no puab twb tau paab teb chaws Ukraine ntawm no ua ntu zus txug rua tej tsa phom thaum kob tsuv tso tau pib lug moog txug rua tam sim no. Tab sis teb chaws Ukraine ntawm no puab kuj tua tsi yeej txug rua lub teb chaws Lav Xias. Yog le ntawd tam sim no teb chaws Amelikas puab tej tsa tej phom twb tau taag yaam ntau kawg nkaus lug moog lawm. Yog le ntawd tuam thawj teb chaws Amelikas kws yog Joe Biden ntawm no kuj tau ntshai hab tau txhawj nyob tsaam tej num tej tswv Nyob ntawm nws ib sab hab cov kws ua hauj lwm ho tsi kaam paab txug rua ntawm tej tsav phom khoom siv tuaj moog rua lub teb chaws Ukraine mas yuav yog ib qhov kws nyuaj sab rua huv lub teb chaws Amelikas Joe Biden ntawm no. Mas nyob rua huv lub koom haum NATO puab kuj tau muab has tawm tuaj has tas nyob rua lub koom haum NATO ntawm no puab yuav paab txug rua ntawm tej tsav tej phom khoom siv tub rog ntawm no tuaj moog paab rua teb chaws Ukraine txuas ntxiv rua lub caij lub nyoog lawm yaav tom ntej. Nyob rua lub sij hawm tam sim no nyob rua ntawm kob tsov rog no kuj luj zuj zus tuaj moog lawm. Cov teb chaws kws yog puab ib txwm paab teb chaws Ukraine ntawm no ua ntu quas zus puab kuj yeej tseem npaaj txug rua ntawm tej tsav phom kws yuav xaa tuaj moog paab rua teb chaws Ukraine sai sai tam sim no. Nyob rua teb chaws Lav Xias ib tug tub ua hauj lwm nws kuj tau muab has tawm tuaj has tas tam sim no teb chaws Amelikas hab nyob rua lub koom haum NATO ntawm no puab tub tuaj ze zus qhov kws yuav sib tua kas ntsug rua teb chaws Lav Xias lawm. Vim has tas tam sim no ob lub teb chaws ntawm no puab kuj yeej tseem npaaj txug rua ntawm tej tsav phom khoom siv nyaj txag ua ntu quas zus tuaj moog rua teb chaws Ukraine ntawm no. Tsi taag li ntawd xwb, nyob rua huv lub teb chaws Ukraine puab cov tsav cov phom cov tub rog khoom siv ua ntu quas zus ntawm no feem ntau kuj yog nyob rua teb chaws Amelikas, nyob rua lub koom haum NATO cov teb chaws sab nraud puab le kws yog puab xaa tuaj moog paab rua teb chaws Ukraine. Ces zoo nkaus le cov teb chaws no puab kuj yeej tseem sib tua ntsug rua teb chaws Lav Xias. Yog li ntawd qhov zoo tshaj kuas nyob rua ntawm ob lub teb chaws ntawm no ca le tsum hab tsi txhob xaa txug ntawm tej tsav phom khoom siv tuaj moog txug rua teb chaws Ukraine txuas ntxiv lawm yaav tom ntej. Nyob rua ntawm kob tsov rog ntawm no txhaj le yuav taag lug moog, yog has tas cov teb chaws ntawm no tseem pheej xaa tej cuab yeej ua tsov ua rog tuaj moog paab rua lub teb chaws Ukraine, ces kob tsov rog ntawm no yeej yuav tsi txawj xaus txuas ntxiv lub caij nyoog nyob rua tom ntej. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa phooj ywg suav quas dlawg, raws le peb muab saib hab mloog tej xov xwm kws tau qha rua peb paub no lawm mas peb pum tau has tas kob tsov rog zag no mas nws yuav tsi tau xaus yooj yim, ntshe tseem yuav sib ntaus sib tua nyaav moog rua lawm yaav tom ntej. Txawm li cas no los ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa, ca peb mam le soj qaab taug lw moog rua tom ntej no saib kob tsov rog ntawm ob lub teb chaws no ho yuav moog xaus tau zoo li cas, hab tej nom tej tswv ntau lub teb chaws ho yuav lug moog dlaws tso tej teeb meem ntawm no zoo li cas. Es thaum kawg no thov ua tsaug rua ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa kws mej qee zag mej lub sij hawm kws muaj nuj nqes tuaj mloog peb kev xov xwm nyob rua hnub no, es peb mam le sib ntsib dlua nyob rua lwm zag.